Kita tetamuan pulang lawan kami, JT Junior, John Tralala Next Generation. Lawas kada batamuan bubuhan Banjar di Kalimantan Timur. Selamat dulu kami sampaikan kepada Bapak Ismunandar atas dilantiknya beliau sebagai ketua umum. Kita yakin kepemimpinan beliau, bubuhan Banjar semakin maju, semakin berjaya. Tepuk tangan buat Pak Ismunandar. Ya, kami tadi ada sedikit terlambat datang, kutup-kutupan jua. Jadi karena malam tadi kami diundang Bapak Gubernur Kalimantan Selatan dalam acara gala dinner bersama peserta Hari Keluarga Nasional seluruh Indonesia, dan subuh tadi kami dari Banjar langsung, dari bandara langsung menuju ke sini. Alhamdulillah, kada keterlambatan, bisa betamuan lawan bubuhan sampian berataan. Untuk mengambil berkahnya, berkah kita masing-masing, mari sama-sama kita bertepuk tangan. Kami akan membawakan sebuah kesenian madihin, di mana kesenian madihin ini merupakan juara dunia karena di dunia lain tidak ada. Assalamualaikum ini warahmatullah. Waalaikumsalam, jawab nang berkah. Pada hari ini acara kita itu sungguh meriah. Pengukuhan KBBKT kita saksikan itu tadi sudah, yang dihadiri ini bubuhan Banjar yang ada di perantauan rahimahullah. Mudah-mudahan acara ini kita semakin berkah, menjalin kekompakan, menjalin silaturahmi kita sesama umat. Hari ini para penonton juga para undangan hadir ribuan jumlah. Ada nang bungas kaya Yuni Shara. Ulun urang Banjar jua handak berdoa hari ini kepada Allah. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rezeki yang berlimpah ruah. Nang balum kawin mudahan dapat bini kaya Siti Badriah. Yang sudah kawin mudahan bininya bertambah. Aduh, saitu aja bagus sekali, pina takurihing babuhan laki-laki. Ya maafinakan berarti handak lagi babini. Aduh Yuanda, kamu itu jangan meremehkan unda. Amun kuturuti originalnya, silakan haja takuni ibu yang baju biru di muka. Amunku itu dipalihara, bila malam Kamis minum ramuan Madura, kalau malam Jumat minum akar rahwana, kalau malam Sabtu minum tangkur buhaya. Kalau malam Minggu minum racun serangga, pas hari Minggunya langsung meninggal dunia. Dunia. Pada hari ini sungguh luar biasa. Halabihalala juga pengukuhan kepengurusan KBKT inilah tentunya. Apalagi banyak hadir bubuhan Banjar di perantauan hari ini tentunya. Ulun melihat pada hari ini itu banyak di muka. Di antaranya Dewan Penasehat Bapak Farid Wajadi, beliau ada di muka. Juga Bapak Haji Rusli sudah putih rambutnya. Juga hadir Bapak Asmuni Ali, beliau ada di muka. Bapak Haji Alom hari ini juga ada. Juga hadir Ketua Umum KBBKT, kita banggakan bersama, Bapak Ismunandar, beliau ada di muka. Yang luar biasa hari ini tentunya Sekretaris Kepengurusan Besar Bubuhan Banjar Sadunia, Bapak Saripudin AR juga ada di muka. Juga seluruh masyarakat bubuhan Banjar nang jauh lawan banua, sebagai tanda gembira tepuk tangan semua. Semua halal bihalal acaranya hari ini dihadiri bubuhan Banjar luar biasa sekali. Selain menjalin silaturahmi, kami terima kasih juga tak terhenti kepada Bapak Ismunandar yang selalu itu mengundang kami. Ini tandanya Bapak Ismu kada jara itu mengundang kami. Begitupun juga kita bertiga kada pernah jara itu datang ke sini. Biar saban minggu, biar hari-hari, kita sanggup itu datang ke sini karena Pak Ismunandar orangnya baik hati. Setiap kita madihin, honor kita ditambahi. Ditambahi, wahai adinda Saijola, ikam membari supan di hadapan bubuhan Banjar berkata demikian. Tentunya kita malu jadinya. Dikira orang kita mata duitan sebagai seniman, itu seni budaya. Tapi hari ini sangat luar biasa. Halal bihalal banyaklah doorprize-nya, dari kulkas juga sepeda motor, sampai HP, sampai umrah, hadiahnya jua ada. Menurut informasi, hadiahnya ada lima. Maklum kami ini orang batiga, datang ke sini kada dapat kuponnya. Tapi ulun yakin Bapak Ismunandar orangnya bijaksana, menambahkan lagi tiket umrah ke Saudi Arabia sekaligus kaina lawan. Ongkosnya. Ongkosnya. Bulan puasa sudah kita lewati, menghapus dosa kepada Sang Ilahi. Halal bihalal kita hari ini hadiri untuk saling memaafkan kepada sesama manusia itu di muka bumi. Mungkin ada kesalahan itu selama ini, segala sikap tingkah laku yang kita jalani. Ayo semua saling memaafi, karena hidup itu cuma sekali. Mudahan Allah selalu meridhoi. Memang benar itu betul sekali. Kita semua manusia di muka bumi, yang penting itu mensyukuri atas nikmat itu yang Tuhan beri. Seperti ayat Quran itu ada berbunyi, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Barang siapa pandai mensyukuri nikmat kepadanya, kata Tuhan, nikmatku tambah lebih banyak. Barang siapa kufur akan nikmat, tunggu azab Tuhan di hari kiamat. Kita manusia hidup di dunia ini hanya sementara, pasti kembali atau meninggal dunia. Harta kekayaan juga pangkat jabatan semua tidak dibawa, kecuali amal baik dan amal buruk kita. Kalau hidup di dunia kita punya rumah besar, itu jendela kaca. Kalau kita mati diganti papan tebal. Kalau di dunia punya baju bagus yang mahal harganya. Kalau kita kembali diganti kain kapan pakai membungkus kita. Kalau di dunia punya istri cantik mirip Luna Maya. Kalau kita meninggal dunia, tentunya inya tinggal seorangan haja. Amun pina patut biar aku maambilnya. Maambilnya. Pada hari ini luar biasa sekali, tampulu berjumpa kita lah di sini. Ulun rasa di kampung saurang pada hari ini banyak bubuhan Banjar takumpulan di sini. Ulun handak sadikit manasihati gasan urang Banjar, khusus bini-bini. Gasan urang Banjar ini nang sudah itulah balaki, supaya pian-pian disayangi suami. Namanya orang Banjar itu pasti berbakti pada suami. Dangarakan ulun manasihati, supaya laki pian cinta itu sampai ka mati. Apapun jua itu harus dilayani, ditampil di hadapan laki harus pintar baaksi. Pian bagincu, pian bahabang pipi, batulis kaning liukakan sampai ka dahi, bacalak mata jua dihirangi, apabila kurang hirang karingakan burit panci. Burit panci, nasihat Said hari ini ulun. Kita handak hiduplah selamat, baik di dunia maupun di akhirat. Kesalahan orang jangan disambat-sambat, banyaki bakawan kita barakat-rakat. Salah lawan kawan capat meminta maaf, salah lawan Tuhan kita bawa batobat. Insya Allah selamat di dunia di akhirat. Tapi hari ini banyak banar ulun lihat bubuhan Banjar nang babiniannya mamakai karudung atau mamakai hijab sesuai anjuran itu Nabi Muhammad. Amun babinian harus menutup aurat, tapi di Banjar masih banyak ulun lihat, apalagi ka pasar mamakai salawar singkat, babaju tipis sampai kalihatan pusat. Ulun nang anum kada purun malihat, syukur awak putih masih nyaman dilihat. Ini awak hirang ditambah banyak kunat. Kada adil mun bibinian haja disambat, lalakian jua wayah ini banyak manyalahi kodrat. Barambut panjang bau iwak karing sapat, basalawar kantat mangatupat. Handak bailang inya ka rumah ustad, jangankan badiri, baduduk kada hingkat, salawar rantas kalihatan roda hirang. Roda hirang. Selamat dan sukses kami ucapkan juga kepada Bapak Ismunandar sebagai Ketua KBPKT Kalimantan Timur ini yang tercinta. Dengan adanya beliau ini sebagai pemimpin KBPKT Kalimantan Timur semakin berjaya. Semoga bubuhan Banjar Katim hidupnya sejahtera karena Bapak Ismunandar kami kenal sidin baik orangnya, sangat perhatian terhadap seni budaya. Semoga kami bertiga selalu langganan mengisi acara. Acara. Memang benar itu demikian. Bubuhan Banjar tentunya punya harapan, tapi ulun yakin Bapak Ismunandar, beliau memimpin sebagai Ketua Umum KBPKT, makin tambah kemajuan karena beliau selalu musyawarah mengambil keputusan. Beliau mengajak lawan bubuhan Banjar ini sabarataan, ayo kita rapatkan barisan, perbanyak persamaan, jauhi perselisihan. Kita ciptakan rasa persaudaraan, kita tanamkan rasa persatuan dan juga kesatuan. Kalau sudah bersatu, pasti timbul kekuatan. Kalau sudah kuat bubuhan Banjar, pasti makmur itu sabarataan. Sebagai tanda semangat, semua batapuk tangan. Tapuk tangan. Kada panjang kita bemadihinan, hanya cukup sekian. Diberi pantun tanda penutupan. kita bersatu untuk hidup sejahtera. Kalau begitu, saya ingin bertanya, Abang coba menjawab. Kalau burung merak itu dilihat sangatlah enak. Kalau burung rajawali itu burung yang hebat. Kalau burung walet bisa jadi konglomerat. Kalau burung Abang Hendra masih belum disunat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin, kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk seni madihin yang baru ditampilkan bersama Haji.